make Yes, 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 yes. So now welcome to Bobos Yarn. And I know say this one na the show where we dey carry all the church and things dem sonju wey concern bobos and babies dem. And I know say I no dey always dey alone. I dey always dey regularly with my men dem, AKA the criminals. How far? I no dey happy say no put Chakra. today before. Yes, no be small rain today. My brother, no be beans o. Cool. Now I go see one thing wey somebody write for BBM say you dey sabi weather wey good for sex, but you fail geography for school. Oh boy, that one enter o. You sabi weather for sex, but you fail geography. You fail geography. Oh, Showman, how far now? I dey, man. What, Which way? I don warn you, I'm not a criminal. And you know, una be agreed last week, say me, I'm not the criminal on this show. My brother, as far as I dey bar, dey flex. Any name wey they call me, they call. At the end of the day, man. No, they call you name wey fit your status. You know say I don dey, we don dey this bar now, the famous. So anything wey they call me, they call. We are called to the bar. They call you armed robber. We are called to the bar. After all, robbers bring tithes and You know see, I go die. Wey they call I go die, I go die. E dey make money, e never die. No, but I go die, I go die. When I dey show him before and after picture, when they show the one when he never start, oh boy, they come right there. This guy really will have died. If you see picture, I go die slim like this, eh? Slim. Ah, you see neck, slim pass this one wey dey now. Hey! You know say e still slim. And he come wear suit, he wear coat, sorry. You know say person wear suit, come dey like this. Him neck long, eh? You know wetin dey surprise me? Him head come small. Na this slim one I dey say slim because na person wey me and him travel come back which day here. E be like who? E be like paper kite. No, no, you know say now where money dey, you understand, eh? E get how. Even we the fans and followers dey confident say no go die early. Yeah, you know. But that time wey he dey, really, he be know say he go die. Na why he put that name. Abeg, yes, we don carry the matter come sonju now today. Una know say if we don enter una TV screen, we don come give una all the better, better things. Yes, today matter. You wan drop matter first, or you no feel say na the weather na im dey say this weather, because I know, you know, this weather for two, na im make us get Make we do am like this. Yes, this weather for two don make us do something today. As we dey come for road, cold catch us. We found a girl in the bar. We come, as we enter this bar, hey, na we see one babe just sit down for one side. She's sexy, baby. If una see this girl, yo. She's sexy. Ọ nwunye ha na-akpọ nnọọ, ọ kpagburu ekpegbu, ọ dị round. O buru n'ihu bụ na But some men get mind o. This kind girl with this kind shape, man still disappoint her. You know say na man she be wait for. Before, you know, she come alone. You know the problem. You know say some men dey get, maybe she come with her friends. So now the man call the delay. Wait. But every disappointment is a blessing. I don't like, It's a blessing to us I don't like the fact say una dey cast this fine girl wey I don rescue. You know say I rescue, bring her come here in this cold weather. And I know say the topic today go correspond to this girl. Na why you say make we carry am. Him be rescuer now. No mind am. Rescuer 42778. I don tell una, I'm the only love doctor. Show our viewers the girl. We introduce to you today a sexy, fine young girl. Oh yes. Portable. Ovrev. Package. Chineke carry on a Monday morning. Ladies and gentlemen, I give to you Kwajafa Jeanette. Kwajafa. AKA dem leave and run for bar. Abeg, nobody leave me o. Kwajafa, how are you? If nobody leave you run, how we come see you for that corner where you sit down there? Before we go. Na my friend I dey wait now. But na girl. If that girl no come here before we leave this bar, you are in trouble. You are in trouble o. Kwajafa, please, if I ask you how are you, you no say you are fine again because you are fine already. Just say I dey. All right, I dey. Please, how you doing? You know you have a bright future. Yeah. It's just that it's behind you. That's the problem. It's way, you know. This girl's shape, the backside. Thank you. Kwajafa, na Buhari daughter. Buhari daughter, husband wanna be. So, in case it's taken already. It's taken. It's taken. So concentrate this side. Look this way. Look this way. Look this way. Mention the rest. Look this. Mo mention the rest. And then it's also dating Juliet Ibrahim. Juliet Ibrahim. And there's Adenuga's daughter on the way. Adenuga's daughter on the way. Rita Dominic. No, for where? Which Rita? Mo dey call your own now. I know Rita Dominic. Where I know Rita Dominic from? Ah! Kwajafa, abeg. You deny Rita Dominic, get am for here. For the one broad daylight. Sakara. Who is Rita Dominic? Which one? The one dey act, the one dey act. You don No, no, wey dey sing. Okay, una don try. Make we enter the matter of the day, abeg. We just wan talk this simple matter because we know say trust between family and friends, e dey a little bit shaky when it comes to your relationship. Then na why we come talk this matter today. We talk say, make I do am like this. Yes, if you get brother or sister wey fine well well, Chai. Over fine dey worry am. Like Kwajafa. The one wey God create on a Monday morning. If na girl, make e be like Hurry up, you know, there's no time. Hurry up. Now, you fit leave am for house with your partner travel. To Piakwa. You mean to say, no, wait, let us put Kwajafa in this topic. You say if you get fine brother or fine sister like Kwajafa. So if you get fine Kwajafa, you fit leave am for house, travel. Travel with, But you know, see, this brother program, like showman. This Kwajafa we wan use do point of here now. To say na radio program be this. When people dey hear the name Kwajafa, they don't know say na fine girl like this. Yeah. You understand? But this one, they dey see am. And they can bear us a witness that it is hard to leave my brother, leave this kind person for house. Why? And say, no, let me tell you. I go give, if you give dog meat, you understand, say, or you give am bone. I know it, and there's something wrong with the. Okay, get wetin I go wan talk. But wait now. But before I talk, okay, I wan know Kwajafa mind. If na the guy, your husband brother, your husband brother handsome like, you get this Ghana. Majid Michael. Eh? You can say Majid Michael. Majid Michael. Yes. Majid. Yeah. To show say this babe get crush on top that guy. It just be like him. Like say you like, like say you like. Only two of una come dey house for 1 week. Explain to us, please. Me and Majid Michael. Una dey for house. Na me marry you. Na me Majid brother. So man, na Majid brother. Na me dey crank you steady every day, and I dey crank you well. Example, no dey call this the way they point hand. The way they point hand, they crank. I don't understand. How they give this girl belle through Bluetooth? Abeg. Okay, oh, Majid Michael. Okay, me, I dey crush for Majid Michael before, no be now. But why you dey lie? But no, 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 no. Okay. But nothing go happen now. Why you dey lie? Your crush again? Yes, before now, not now. So, my dear, all firewood, you know they ever burn finish, oh. If you know the kind person wey you be, they fit leave you for house with anybody. Nothing go happen. What of the other, the Majid Michael? You know how him be? But if me, I no gree, nothing go happen now. Okay, Kajafa, abeg, wetin kill your crush for Majid? I dey small that time. She still get the crush. No, I dey small that time. She still get the crush. The crush over there. The crush is still fresh. Okay, so the crush over there. Very fresh. When you small, when you small, you spoil. When you come big, when you come big, wetin you come big? You rotten. No, no, no. When you are young and you call it crush. Yeah. Then when crush don enter like 3, 4, 5 years, e don become crushes. Or you go there. MC Galaxy, na just wetin you go just dey MC Galaxy sing one song. Ugo, no vex. MC Galaxy sing one song say, girl, only you dey crush on Two Face, crush on the band, crush on Wizkid. Say whether you be caterpillar, you dey crush everybody. If you crush everybody down, which artist go sing for us? He say, I have a mad crush on this one. I have a mad crush here. Leave all this thing. Let me tell you, Kwajafa. You know say, I put it to you, Ugo. I put it to you people. Make I use showman word. Say, I fit leave anybody with your brother. Hear the topic where you drop, you say fine. Now, you say fine. Fine, yes. You fit leave your fine brother or your fine sister. Eh? I don tell you na this thing before. I don tell you na this thing. I say the nature of man. Go. When I mean man, like male, the male species. If you leave a man inside house with one ugly house girl, the first 3 days, he go dey scream. If you no even dey come back house. After the fourth, fifth day, he go say, "Make my food, leave it in the kitchen." 7 days counting, bring my food and drop here. 8 days, 9 days, sit down here and eat with me. My brother, before you know what happen, I'll bring my food to the room. Now, wetin I wan let you know. So forget it. Wait, wait, wait. But the first thing wey I wan talk here na say the thing na mindset. Wetin you see? Calm down. Calm down first. Na mindset. How? Why are you talking? Wait, whatever na mindset. How? And it depend on the kind person wey you dey leave the person for. Like my own sister, na I fit leave am go for years. Don't vouch anybody o. I go vouch. You know how many people she don knack? No, she never go knack brother. Wetin be that now? No, my sister, I go But Kwajafa, see, make I tell you one thing. All these things, no be even, it depending on the woman. Because if you get some ladies dem wey be say, No matter how you be soldier reach, if you like, make you be soldier. Now you say it depends on the woman. Na woman, no be the guy o, no be the guy. Thank God. Guy no get say. That man Kwajafa daga North ko? Daga can Arewa. Daga can Arewa. Yeah. But most of the way from that side, they don't circumcise most of them. So peradventure, you have, excuse me, you have the one that is not circumcised, and the clit is rubbing on the, and you want to tell me you leave her in the house? Okay, clean the drum. Excuse me. Excuse me. Now the topic now don dey turn. We are saying the things that will make you want to do, to commit the offense. It depends on the person. Kwajafa. So it depends on you. Wait, make we cool am down, make we cool am down. Dem don dey wait for us. Make we rush enter street. When we come back, we shall still know. Me and my suspenders and my niggas, we are waiting. Take it away. I no go let that one happen o. If I trust my brother. If I trust my brother, I can leave them with my wife. I no fit leave my wife with my fine brother dey go now. It depends on the character of my brother. If my brother is the womanizing type, I'm sorry, I can't. At times, e get as devil dey work. So for you not make anything like that happen, e good make you no leave your wife for house. Or you find a way wey be say your brother go dey on that side, you know. Get as devil dey work. In the end, na devil work. E fit happen to you, e fit happen to anybody, even pastor. Ah, e dey happen. So they say prevention is better than cure. So I think that is na the best way. But I mean, if he's a good one, then definitely, since we are blood, I mean, I can leave my wife, I mean, with him and travel. Instead, I go carry my wife along. Maybe say before I fit come back, another thing fit don happen altogether. You understand? Just to avoid that kind of stuff, is either you put your brother elsewhere, then leave your wife at home. You understand? While traveling. Yes, una welcome back. Na still Bobos Yarn we dey. So una don hear every wey dem talk for Agogo for street. A lot of people talk. In fact, most of them talk. That guy say get how devil dey work. I no want to hear this devil thing. Me, I no even call devil. Wetin I dey even tell Shoma before we come back from Agogo be say, if na the woman na im dey lose, things go happen. Of course. But if na the man na im dey lose, you know say many men lose. I wan give you two scenarios. Many men lose. Many men get like 16 girlfriend. You understand? See, but if na the woman, na person wey her head correct, una fit dey that house 1 month, nothing go happen. Most times. But if the woman, if only one string loose for her head, yes. No matter how you be, I don tell you. No matter how you be Christian reach, I don tell you this thing before. Say man no need reason to cheat, but woman need reason. If you know say some women dey wey be say 1 week wey their husband no dey, their body, if woman libido, you know this thing now. I no know this thing, abeg. Okay, forget. If Kwajafa something now begin dey worry am. Abeg, I no, eh? No dey use my name. Now you come bar, wetin you come find for bar? Wetin you find for inside bar? But wait, Kwajafa, wetin you come find for bar? Fine girl wey we call, come sit down with us. You don dey make am vex. Upside down now. Okay. If you vex, you know say you get Buhari, you get Buhari pikin, you get Adenuga. Bring your hand, bring your hand. How you, Nemo? Let me prove to you people wrong, eh, two of you, and even you. How? If you want to go biblically, how did they, who seduced Joseph? Have you ever seen when a man get destiny, get talent, or get money, woman fit kill you? Either you find talent, get money. What of David for Bible? Na David on him own, na him see person wife because he dey for house. And na outside o. Only the ashawo incidents dey wey happen for Bible. You cram up. I know say you still know the story of the harlot wey dem dey stone. Oh, you know that one? Wey God say But all these things wey you dey talk, Showman, e depend on the woman. If the woman no gree, nothing go happen. I know say e depend on the woman, yes. So, and it also But no be only the woman. It depend on the man too. We get young men wey be say dem get self-respect. Like me. Dem get self-esteem. Let me tell you, I have that same, I have self-control. Eh? Wetin be, eh? Get one. See this girl. Forget say I just meet you, but hey. Yeah. She dey read people. You see now. Person wey just meet you today. Read am. Wey don meet you for bar now. Na reader, na reader. You say Na reader you be. You are finished. You know why she know say na so I be? Na like minds now. Oh, okay. I know why she say. She don dey eye me since for inside this bar. Na lie. You know where she dey now. If I'm talking to her now, I dey look her face, talk to her. But you dey talk to her as you dey do. I don't know what is. That is, in the Bible, if you Tell me say you want to look down here since. No, but let me, I see, wait, Kwajafa. I am the realest of all these guys we are seeing here. For their mind now, wetin dey their brain now, they think of, oh, how I want to carry this girl go back house. But I can guarantee you say I'll drop you clearly for you go drop you for your house. Enter person motor wey no dey leak o, you know say rain fall. Enter person motor wey no dey leak o. Enter people wey enter motor wey say when rain fall, you dey protected. He say you want tell me say Shakara dey come say make dem give me this kind girl. Say make I go drop am for house. Wetin, what is wrong with the direction to my own house? Wait. Shebi you see yourself? No, but I'm telling you the truth. Any man wey, let me tell you, you know that women No be any man, no be everybody. You know that some women can be very, very wicked. You get how this kind fine girl now go dey for your house, and you keep quiet 1 day, 2 days, 3 days, eh? She go begin to say, "This guy is a very loose guy. This guy is weak. This guy is this." You go dey feel like that you na useless man you be. So before you know say I get small tip. You know say when we dey talk this topic sometimes, I get some people wey be say dey this kind condition wey dey try overcome the temptation, wey no know how. My own fit no go a long way o, maybe, but na the small one. Now, number one way to overcome not falling into temptation with your brother wife, kill that closeness. Na my own way be that. How you no wan dey close to your wife? No, no, your brother wife. It's not necessary. It's not necessary. Let me tell you. Not like close, close, close. Now dey talk now. If una be padi, na that time, you know say when woman and man close, but if you give the distance, you understand? First, you go be like person wey get pride, but fine. Because me, you know why I dey tell you this thing? I start am from my friend's wife. You understand? They go dey think say maybe say it again. My friend's wife. I give them distance. You understand? You. Na me dey look at you. Na dey tell you wetin I know na. Why you dey say him? Anytime we meet, anytime we meet, they come dey say, "Williams, Shakara, you don check on someone. You don always get it," but I know why. See, make we ask this question, but we no go really talk into am. We go go sisi come back because we need to go sisi right now because time no be our friend. But the thing na say, what if, for instance, you and Kwajafa na five and six from school days? Eh? Wait o, and Showman na your brother. Showman come marry Kwajafa. And you and Kwajafa na five and six, una dey eat together, move together, do everything together. Close. Wait, very, very close. And at the end of the day, you come dey their house at the period wey Showman wan travel. For 2 weeks, he come tell you say, "Make you hold house." Dey think about am. We dey come back more. Hot seat. Idiot. He's a stupid boy. Ah, I no go fit leave am now. I can't. I can't do that. It depends on the husband you have. You don find trouble with that now. Uh-uh. I no fit leave am with my husband because some men, their eye, eh, e no dey stay one place. My husband fit come dey interested with that my sister now. Yes, I will. If I trust my husband, and of course I trust my husband, so I will. E get as that question take be, but for me, it depends on the trust wey me and my husband we don build between ourselves. But you know say men na men. I wouldn't want to come back and, you know, start hearing stories. You fit leave am if you trust your husband and if you trust your sister. You know say no be say because your sister fine, you go come say whether she go do any bad thing with your husband. E no mean anything. You can leave her if you trust your sister or if your husband is a good man. Dem fit tell my sister, "Go and bring this one, go to my bedroom, help me to do my bed," but I can't leave it with my husband. I will just tell my sister, "I will not be at home, please go and stay with my parents if I come back." No be every woman fit say, "I fit give my husband 100%." Na wetin me I go talk. But for me, in my own way of view, the way wey me I take see am be say, if me and my husband now, we don build our relationship, e get how e go take be. Even if I dey leave my sister for house, even if my sister go dey for house, e get some kind of dressing, e get some particular things wey I go don restrict her. Even the relationship between she and my husband no go too don dey. Na except say based on in-law things. But definitely as a wife, I suppose to dey keep my eye for ground so that I no go suspect any mago-mago wey dey happen around. No, nothing go happen except the man wey be say e dey do rubbish. But if you trust your man, nothing go happen. If you trust your husband, I can do it. But in the other way, if I know that my husband cannot remove her eye from, I won't do that. Why you go leave correct babe with your husband for house? Even house girl na management. Even house girl na management. Even house girl na management. Yes, e vex be that. I like that. Yes, yes, yes. Abeg, una welcome back. Yeah. Even house girl. You hear when I talk say even house girl na management. You know that song, Ekaite? Okay. Ekaite carry belle. From our sincere opinion, I want to remind Kwajafa wetin she first talk, say she trust her sister. Shey you hear people wey dey say even house girl sef na management. Na management. Say they can never leave their sister. So this one wey you trust your sister like this, I don't know. She never marry yet. My sister don marry now. She no go fit leave her house, come stay for my house, abi? Let me ask you. So, Kwajafa, no, she no fit leave her house, come stay for my house. You know say we don get situations wey be say even your sister wey don marry, come dey fall for your own guy. No, wetin I dey talk be say, Kwajafa, you marry someone like Shakara. Come my house. You marry someone like Shakara. Hold on. You marry someone like Shakara, and you come, your sister go come dey house with Shakara. If your sister travel come, nko? If you marry, I no get another sister now. Na question na if you travel come. No, even though she don marry. Okay. Wetin I dey tell you the example sef, the answer no go correct because you marry person like me, you no go even allow her sister come near because what I carry in the ministry, greater is he that is in you. You know, wait, you know say those things dey determine on how to trust your sister or brother. If you marry person wey be say your partner, e dey fire like mad. As you travel, your mind go dey tell you say, yes now. You understand? But if na the one wey no sabi fire, you dey do like this. I watch movie wey last week, where the woman boyfriend dey crank the sister for the same house. Robbers come come. Na when robbers come, robbers catch the boy dey crank the sister. Na so they take arrest them first. Robbers now dey do investigation. Robbers leave wetin they come rob o. Come dey investigate. Come. I thought you are the one dating the madam of this house. Ah, so they even know the house well well before. Ah, they come to rob the big woman. Na so the woman come too. Na so she come sit on. Na so they come start the whole. So I know am say even the Bible say, "Lead us not into temptation." That is a key prayer. So in a nutshell, make people dey prevent with that. You have to. You just have to because, see, first you must know yourself. But I You must know yourself. But at the same time, at the same time, I still stand say we get families, we get brothers wey be say dem go live with anybody and nothing go happen. Eh, e dey now, but you see, let me tell you. Na one raise to the power of 10. No, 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 no. I go say na four raise to the power of 10. Let me tell you. Let me tell you. And most times, you go feel say e dey. You go see people feel say they dey every peacefully, but na lie. Something dey go on underneath. Na one day when e go come blow, you come be one case wey you don know. No be everybody now. See, my brother, to me, dey avoid that closeness. See my brother wife now, I get her number. I no dey call her. I go call my senior brother. Any day when she dey there, okay, I go say give her phone. In another news, they go greet her. In another news, in another news, dey call her, call her, call her, call her. You dey one kind. Ogo. In another news, the world don spoil. Mo do world don spoil. E don spoil. Wait, maybe go. Come. Take it. Yes, na the world don spoil, we carry come Sunday na so. Una know say truly, truly before, if you see pikin wey be 5 years old, you go know say na 5 years. If you see pikin wey be 13, wey be 12, Kwajafa now wey you see here so, you no fit guess her age. No, no, this, if na girl, no even go there. You know say these girls, they know say they quick get boyfriend. And once they don dey, you know say man finger be like fertilizer. So how old I be now? You know, I don't know the kind fertilizer. See, we never see you before, but I no fit even tell. No, she should be like 22. Abeg, give me drink. Am I right or right? This girl na virgin. Eh? Hi, this girl na virgin. Am I right or right, Kwajafa? Eh? This girl na teenager. Ah, you are right. Okay, how old are you? Oh, wow! Pa, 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 pa! Now where you go know man wey dey look you since? Eh, come on there. You don look your statistics. Yes. Oh, so your statistics says you have not cranked before. No be matter of No, the age wise, he got the age right. Oh, was it age? No, the age right. So your mind don dey cranking. No. So you never dey here. I was on the virtue of age. I got her age. Carry your smoke, dey comot for this bar. I need to take this girl home. She has to go. Okay, now, are we now? Mo just do one sentence. No, now. You go fit leave your brother wey dey your house with your wife. I no go leave am, but Matt just tell you say person wey get the girl age, na go carry her go house. Today, today. I no dey follow anybody go house. I get house, abeg. Come on, I go. No, I go drop you. My house dey near the house. Show man. My last, I can leave my brother, you understand, because he don marry. So I can leave him my house. But I advise say e no dey advisable at all, at all. So na so you dey look me, dey ask you question. Show man, show man, you no go answer. I go fit leave my sister for house 'cause she don marry, so she no go fit come my house come stay. I go get another sister. I dey even forget say my brother na gangster. I fit leave am. My brother no, you know the, any girl wey come house, e dey beg, dem dey beg me to help me, to help them talk. Oya now, with me, I fit leave anybody, anybody, anybody with my wife for house. Na my family, but most especially, I go trust the woman wey I go marry. Eh? I go trust her well. Abeg, till tomorrow. Say go, babe. Oh my.